Hey Fiesta, j'ai un problème. En fait, je ronfle alors que je ne dors pas. Ah oui, c'est embêtant. Et tu veux que je te souffle dans l'oreille? Ah ouais, vas-y, essaye. Alors, ça marche? Ouais, non, ça a pas marché du tout, je ronfle toujours. Mais fais-moi penser à autre chose. Tiens, raconte-moi une histoire, mais qui n'a rien à voir avec un quelconque ronflement. Laisse-moi réfléchir. Ah, je sais. C'est l'histoire d'un livreur de cerises intergalactique. Son collègue ronflait très très fort. et Oh, ça mais l'a- Fiesta, t'es Oh. bête ou quoi? Je t'ai dit de pas parler de ronflement. Non, oui, je reconnais ma faute. Comment on peut faire? Mais oui, tu n'as qu'à dormir. Ça arrêtera peut-être les ronflements. Ah ouais, pas bête. Allez, j'essaye. Ouais. Ouais. Alors, ça a marché? Ah ouais, t'as carrément arrêté de ronfler. Je te jure, ça a marché. Oh, super, trop génial. Merci Fiesta. Allez, je retourne dans ma chambre.